sok pai lai kha tabok hingke seng blanket pai koya bai sok pai lai kha hingke norok thangnai video no khonai ani klok ni nok sekang ang horo pai thangmani borok belai kesang laijak tong gaham jatono no khani hai sengtini sok pai laijak sengtini ambasa bazaro hani hai sok pai ka thangnai video norok nukbai khana seng aba haike sini sogyan no khongno rina ni bagai 47 mile ni je video norok nukbai khana ngai sengtini shonibar ambasa bazar oroni pai seng direct thanglai sinai ngai tebo khasrango tini norok nukman khana sini buskango koya kingsa ngai bono norok sini boyo belai sini jak no bo seng bai logiri phaika ngai bono kulpaya hambai mario ngai bo pai rinai tini seng abo haike angbo painai bo painai seng thanchakai pai seng tini bak lainai ta ngai bo belai srangjak sobana ni bagai bo phaijak ta ngai belai bono hambai mario seng bai ama haike dang na ba chikon kha khakai mario bono koya nang mane excited da tini seng soba lainai bai phaijak tini kisa saga de bahai mata seng tini belai khano khasrangjak ama haya pirishema bagai belai no khatong thokjak dara bai hokam khanya seng thangai tongo ingkhe abono belai no excited tini gobon takto seng ambasa bazaro sok paijak ingkhe seng tabuk aisok basa phailai mane na aisok basa phailai mane maiti se kare phailai mane ingkhe tabo oro pai seng sini mongya kami seng thangai che relainai ta bak lainai ta kapono naro sung joto support khlaidi sung noro ni support bai sung asa khaide bana dara noro support kori ke sung asu jorati sok pai gala khumo abono sung tebo noro ni support nango hamjama nango sung support khaidi hamjama redi yete sung bukango tebo sini public rong no luku rong no sung subai manate ingke am sung hambai dara no ba hambai honek ingke abono sanamo sungo koya no belai hambai aina hai boburei borok tetei seng bai baksa sak lama kolokma gari kawi phai mani belai khe leng laijak abono bono belai tamjani haima tonga burei borok senai de busakai bol sobana ni bagai khat phonai phaijak logiri na ni bagai logiri na simi abo sobana tini seng thanjakan soba lainai ta abono ngaro seng thanjakan pailai tonga tabo je mansak seng ri klangnai ngai seng aro thangai tai bonu khong sogya rok tongkhai seng next salogo tebo relainai ta ngaro thangai buji nai gena tebo tongnai ngai tini je mansak seng nai to goi ri klangna ta apat ngai next seng khai tebo aba haike ri nai ta ngai norok te kaisa sanamo sungo je parawa ekdom sugya tongkha ngai ekdom sugya do koroi tongnai rogya ngai amtei rok ngai norok kisa comment khai sarita seno ngai seng details rita ri manatei ngai norok bo seng bai baksa ri namo sungkhai norok seng bai kereng manata phai bo ri mano ngai jora kre ngai norok seng no surang rok rohor namo sungkhai rohor mano mo sungkhai sedo ke wana ang job dosti khaya ngai norok soba namo sungkhai ba kesang ma jora wa sini ta hote buko masum ya onek chukjagya tongo tabu phano kesang mani bagai abono chumo je suktei do mane abon bui hono ama haita mane kashe kani chu ko ru nei mane rana nayon samani abono bui hono lachia da kashe kani bagai bangna aro kuno lasina kre je chini suksa khaide na dara na seng lasi kha khaigala kamo seng je suksa seng renai te tamni ke chungbo to chugya noble haide ba ke chung chini je yak suksa si seng rimana kabon abon ta abono kashe kanyingi bo lasina kre redi bo khatong hangke abono noro bo bustang ago haji je rena musungai rok karo sasak na obose ayang semua jotono no seng sok pai lai kha tabok hingke seng blanket pai koya bai sok pai lai kha hingke norok phangnai video no khonai ani klok ni nok sekang ang horo phai thangmani borok belai kesang laijak hingke ang wan sok mani kombol blanket pai rina ni hnai finally sini seng sok pai lai kha ta hingke koya bo logi haikya bo tei jak poja
ang buti jak po za hai pano kunung ya ko kore sini sini te kam sarap ni bagai je man mani hai da basang je sok mani obono sang tini ya phana nei phailai gata ingke belai hambai baksa bo kisa misa soba horka norok no belai hambai mario norok ani abo hai ke mili winyo sang blanket pai mangkha norok no belai hambai padi ingke sang tabuk thanglai nai bongni nogo thangai sang re lai nai kai da mana kuya na belai hasam kusuk bong mo ingke bong nei kami ni bumong ang tesa sai di sna dinang sasomalia tini ingke sai mangkha 47 miles mungia kami block ni andaro bong neo kami ingke baksandra ka phra no comment khayo do obo miski rok khijak musok noksi nai tinin rok no phuno ga nana yang haigade nana yang hade ne hamjak na de bomo color hamjak moda bomo hamjak nang bomo hamjak omo mo bomo tang de nang odi ka tangai phuno de mo tinyo hamyong mi he je hamyong mana ni na koi kotor do nana iko na hade ne aboni ni baga jo apa water khira ji water khana aboni ni baga jo o ti ra mang ni ta tong lo bi khu tong ka phun wo da ba na do ne da ba ingke nong ne parani bumong kisa sai de dara 47 mile ingke mongia kami blok ne andaro klai tana ingke do hambai nana ni komong kerinya bini komong kerinya le nana mo na aro thusi de do Bino ko so ke ma na pu ja ya bo ri ja na tong thok mama no sang mai mi mai rong kroi thi ro sobalai mara belai hambai rikha sang sini je sok mani ta dara sok bo sok ya bo sang rija ja khana rok na abono bo belai hambai ya phar kata belai khak sang hana ngai sang bo belai khak sang ha aba khai ke sobai man mani bagai phainai salogo sungte bo try khai na man kha hangkai ngai nong na ro sarai khorok bo sak tong kham khorok tam ingke bongni bori kutung rok korenya ingke sarai rok po pori khamo pori o ingke boi khata rok korenya jora pairi mana jora pairi mai amo haita ingke student khorok nei pori khana te khorok sa pori ak ingke bongoro tongo bebagai khorok dok 6 jona tongo nukhongo sama haita ingke sang try khainai next salogo sang sarai rok no boi khata rok kolom rok pairi nani bagai ingke te ri kutung rok man kha hangkaita ingke sang tabuk te kaisa para thanglai sinai oro last ni nogo na ingke sang te kaisa no khongo tai sokai ja ka bong na ro thotai nai nani blanket kore sang ro blanket kang nai khlang kha bong ro khorok busuk tong khamo ko to jona na sang kang nai khlang ka khata blanket ingke bong ro nai mani te ko kore next time try khana ron phlai no na chuma khara chora ga ama ko noen ke nai su ni na ma sanke den khana su ma ja thanga ma sa bong na gu waro singala ha nung te obu de obu ba obu ga obu de nung no third knock gai nya phaka obu yang nyam phai ga de yong bai malai kha bono kobong kaisa klang thansena blanket hangkai kombol hangkai sang yang ori khakolok lia do nono sang tesa hai puro resenai yong do nang saisung da jotoi thonai hangkai kaisa klang kha do potongo orono thobo hangkai klang sina
Hingke yang narok khorok nai kobong kai nai kelang kata do. Hingke kombol hingke seng kolok liya seng tesa hai pro narok no risina do. Hingke apa to ta bu kobong nok nok kelang thang kata.